Abazo ni kakandi Vital Nshimirimana agira ngo mwatwumvise utubazo twabagiye barabaza batatu baherutse kubaza ngira mwagiye matwumva ngo fata ijambo namwe mukabishura. Vital Nshimirimana sinzi ko ariko atwumva. Ego jewe nza kuteba kubera byinshi umugenzanje bashiraho ishizahije kubivuga. Umugabo ushaka kugaruka gatonya kuvyerekeye gukorana n'andi mashirahamwe yo mu karere cyangwa amashyirahamwe mpuzamakungu. Kubona uno munsi tukibandanya igikorwa turiko haba kuvyerekeye ibi byo kurikirana agateka kazina muntu cyangwa ibindi bikorwa, harimo cyane uruhara rwo gufashanya n'abandi. Hari ivyo dusanga dushobora kuvuga mu idonido canke usanga tudashobora kuvugira hejuru, ariko ibintu byo gufashanya nivyo vyatumye n'uno munsi dushobora kuba tukibandanya kino gikorwa. Nkuko mugenzanye bashiraho ishize yabivuze, uru rubanza kugira ngo dushoboye kurushikana Arusha, twafadikanije n'ishirahamwe ryo mu karere Yaksof. Kubera iki? Kubera yuko twari dusanzwe turi muri ryo, kandi rikaba risanzwe rizi ibibazo biri mu Burundi, rikaba ryemera igikorwa dukora, kandi rikumva yuko ibyo turiko turavuga vyoba ari ibintu ku vy'ukuri biraba ihungabana ry'amategeko araba umuryango wa East Africa nk'uko urubanza rwahavuye ukabivuga. Hanyuma rero no kwibutsa kandi nuko kuva muri 2015 n'imisi yakwirikiye, hariho ibibazo by'umutekano kuri bamwe mu ndongozi z'amashirahamwe, ko byageze no kuvugwa mu bindi biganiro, aho hariho bagenzi bacu bigeze guhagarikwa bari mu gihugu ca Tanzania. Ivyo rero ni ibintu novuga byabaye no mu ntambamyi y'ivyo dushobora gukora canke aho dushobora gushika, hanyuma tugaheza tugafashwa nabo bagenzi bacu bashobora kuhashika, akaba ari bo baheza bakatubera mu kibanza, akaba ari bo duheza tugafashanya. Hanyuma rero nibaza yuko uko nyene n'ubu niko bikiri, n'ubu niko bikibandanya. Gusa nk'uko bagenzanje babigarutse ko, urabona imyaka 10 iheze ni myinshi, n'ahandi harabaye ibibazo bitari bike. Harabaye bamwe ugasanga barahindutse indongozi zo mu mashirahamwe, ugasanga hariho bamwe bari bazi byinshi idonido ibyadushikiye, ugasanga bagiye mu bindi bikorwa, cyangwa ugasanga nabo basigaye bahanzwe n'ibindi bibazo bafata yuko ari ibyo bobanza gukurikirana gusumba. Kuko nkuko nari nigeze kubivuga, ntawe ufasha utifashije, umuntu afasha uwifashije. Hari naho baheza bakagira nabo ubona umengo barundi hariho abarushe, nabo nyene hariho ababona yuko bameze nk'abarushe. Ari naco gituma uno munsi mu byo twatezwa gukora ari ugusubira tugahaguruka tukabahagurutsa, tukabibutsa yuko twatsinze urubanza, hanyuma tugafata n'umwanya mbere w'uko no kuvyigina, kuko ico wonye ntikigeze kiba. Umengo urabona iyi nkuru twayimenye hari ibibazo vyinshi, ariko abarundi benshi barigumye mu mpari zindi, ntiturigira turonka umwanya muzima wo kuvuga tuti twigine iyi ntsinzi twaronse, kuko iyi ni intsinzi ikomeye cyane. Naho hariho ingaruka zerekeye urubanza usanga zitaboneka neza ngene aho twobandaniriza, ariko urubanza twararutsinze, kandi nibaza yuko ivyo ari vyacu kandi tubisangiye n'abandi dusangiye ico gikorwa mu karere canke mu makungu. Vital Nshimirimana, mwe mugira muti naho urutoshirwa mu ngiro n'intsinzi twoyigina naho atashobora uzoshikako. Erega gushirwa mu ngiro twavuze cyane intambamyi zihari. Ubwa mbere bwo icari gutuma urubanza ruja mu ngiro nuko intwaro ibona iti bwa bundi rero bimwe bavuga ngiyi ya sentare
mpuzamakungu y'akarere ka East Africa, ya sentare twemera, wa muryango turimwo, wa muryango dufise utwa mbe ega yakondi twigeze tukavuga uno munsi utwara iyo sentare wenyene mu Burundi ntuzenye Kayobera, sinzi yuko manda yiwe umengira cabandanya n'umurundi. None uno munsi arabona ubwo rubanza akarunibanibana akumva yuko anezerewe, kandi arongoye sentare idashobora nayo nyene kubwira Uburundi iti shira mu ngiro urubanza. Hanyuma kuno nyene ntuzenye mu Burundi burya urubanza ikintu kwari ruhagazeko kwari ukuvuga yuko ingingo sentare ntayinyuzwa y'u Burundi yafashe mu kwemera ikiringo ca gatatu kwinyuranywe n'amasezerano agenga umuryango. None kuva kiriya gihe sentare yubahiriza ibwirizwa shingiro y'u Burundi yakoze iki? Abashamanza benshi nibaza yuko batanazi nuko rwanabaye. Urumva umukuru w'igihugu c'u Burundi abahimiriza kubabwira yuko rutanabayeho. Hanyuma rero aho niho vyari gutangurira. None umwanya rero ivyo tutabishoboye bitwoca twicara, hari ibindi dushobora gukora. Rero urumva sinovuga ngo ruja mu ngiro canke rutaja mu ngiro ngo twoca tureka, mugabo urumva abari gutuma urwo rubanza ruja mu ngiro nijya ntwaro nyene yari guca ibona iti kabaye akaryo keza kugira ngo subize ibintu mu buryo. Murakoze Pacifique, ngira ngo tubazo mwatwumvise habaye ico muterera ijambo nigwanya kugira ngo tushe dutera tubaza abandi batumire turangiza ja mu gice ca gatatu. Kubijanye n'urubanza rwo nyene numva Maître Bashyiraho ishize yabivuze, ku bindi na Maître Vital yabivuze, ntagomvye kubasubiramwo ibyo sinobigarukako, ahubwo akantu gatoyi numva je nocako, hariho ikintu gihambaye muri kino kibazo cyo kwa Sonia. Ikintu gihambaye ni iki, burya uri kurumviriza umuntu niwo wumvira ubwenge bwiwe ingene ibintu aba yabitahuye. Waragize ati ibi bintu mukora ndumva ko bikomeye, ariko atakini mwaba mugira intege nke cyane mudafise abandi muri coordonne mu bikorana mu mashirahamwe mpuzamahanga. Burya ni ubwenge kubimenya ko bihagaze gutyo, niho hagaze ubwenge. Uciye uja kuraba mu butegetsi bwo mu Burundi ico buriko burakorana nabwo, ubutegetsi bwo mu Burundi bwo burondera ingene tuba déconnecté, burondera ingene ivyo bintu vyose bindi usanga dufatanye vyose vyocika, vyanke ko amashirahamwe aya y'abarundi ashobora gushikira inzego mpuzamakungu, baca bitwaza kirya cuko badufuse bagira bati aya mashirahamwe ntabaho. Mugabo urumva gushika ubu aho bananirirwa nuko bisanga tugishobora kwakirwa mu ma instance yose. Bagenda muri Conseil des droits de l'homme Genève bakadusangayo, bagenda muri Commission africaine des droits de l'homme et des peuples bakadusangayo, bagenda muri ibi vy'Arusha bagasanga twarashoboye kwinjira, twarashoboye gushikana ijambo, bo bari bazi ko badufuse bahejeje. Aho rero urugamba rwa leta yandayishimiye go ruhagaze aho kuduheza, ntihagire na kimwe tuba turi connected. Niyo ngwano yiwabo ni bande bariko arabibafasha uyu munsi, aho utahurira ya madynamique mashasha ariko araza, cugenda wumvirize bene abo bantu badutera amacumu ivyo bavuga ngo urugamba rwabo no kurondera ngo amashirahamwe adushigikiye, urugamba rwabo ngo no kurondera ngo ahantu ngo amashirahamwe ngo yo bakura amahera, urugamba rwabo ngo no kurondera, usanga ari ivyo nyene. Donc wumvirije Sonia yumviye iki? Sonia yagize ati bano bantu badukorera bino bintu hamwe bataba bari connected n'abandi, ibi bintu byoshoboka gute? Ukaca usanga kundi navuga ati dufashe nyabona tumenye wo wese bari kumwe tubakupe nabo. Uca wumva umukino hari, uca wumva neza umukino waba bandi nuko bagira bati inguvu zaba bifatanya n'abandi, cyo kimwe na ya leta ivuga iti tuba déconnected n'ibintu byose, naho bafise urugamba rumeze uko. Naho utahurira utahinze kubaza ibintu birebire tibijya mu byo umuntu ariko arakora nibiki, uco bitahura. Ubundi ugiye ukaraba izi connection dufitanye nabo bandi byo zadufashije ni nyinshi cyane, gomba uhere ku kugena bahani agatakazi na muntu bahunga. Nkanumva
abantu batuzanira ibintu bimeze nk'ibitito ahandi ukamenga bagize amadekuverte mu gifaransa hari ibintu bubuye ngo bidasanzwe ngo hariho abahanye agateka kazina muntu bafashijwe muri 2015 nivyo ico nta iyo ababanza kutubaza nta n'umwanya bo bitako gwagiye kubikora kwa ama space batubajije bakaduhamagara ati mbega vy'ukuri nivyo hariho abantu bafashijwe kugira bahunge twaje tuza kubibabwira kuko ndibuka ivyo babigaruka n'ubu mu myaka iheze vyakorwa nabo muri leta nyene banyamitwe n'abandi nibo babivuga umwanya munini ndibuka bigeze gusohora kontra bavuga y'ubumwe bwa buraya bavuga ngo yafashije ngo abana ba Pacifique sinzi n'igituma baronse ico cyonyene nayo ubundi mwisi hariho amashirahamwe akazi kayo ari ugushigikira abaharanira hagati y'akazi na muntu kubera ko bazi ko bahamwa mu bihugu byose by'agakinyizo birahama abo bantu bishaka kubica bishaka kubapfunga bishaka kubanyuruza bishaka kubatorutira bishaka guhagarika ibikorwa byabo rero hafi mu nzego zose zo kwisubu hariho inzego ziriho kugira zikingira abaharanira agateka kazi na muntu nk'ubu hano iwacu ugiye kurondera nk'inkuru nani defenders vuba mwarabonye yuko rurahagacimwe Vital Nshimirimana ubwo runani rwarafashije abaharanira agateka kazi na muntu batari bake kugira bamwe bashobore kuva mu Burundi kugira abandi bashobore kugira ibihugu bashobora kubamwo mu karere hariho benshi bashigikiwe n'ubwo runani hariho ishirahamwe Freedom House ryo muri Amerika ryarafashije abatari bake mu hanya gataka kazi na muntu kugira bashobore gusohoka igihugu yaba aho mashirahamwe yaba amenyesha makuru nta gitangaza na kimwe nta découverte nimwe abakoze ibyo ni ibintu bizwi babikeneye baratubwira tubihere twebwe nyene ibirigwe barareka kwimena umutwe ugiye mu bumwe bwa buraya hariho Protect Defenders nani runini rukeneye ruhagaze gukingira abana hagati y'akazi na muntu ugiye kuri kontinent americain ugiye handi hose usanga izo nzego zikingira abahanya agateka kazi na muntu ziriho ibirige rero barimena umutwe nivyo abahanya agateka kazi na muntu batari bake barafashijwe kugira bashobore gusohoka barafashijwe kugira bashobore kwinstara mu misi ya mbere bamwe barafashijwe no gushobora kuba horokarize bakava mu bihugu byo muri Afrika bagashobora kuja handi ivyo vyarabaye nta ntibirigwe baraja kwimena umutwe kandi byashobotse kubera aya ma connection yose turiko turavuga hagati ya societe civile y'u Burundi n'aya ma organisation yandi mpuzamakungu muhora mubona namaze kuvuga nti ama mission de plaidoyer dukora sasa abantu bose bashoboye kurihitike ngo uravuye aho uruje nk'ibanjure muri Gambi igihugu kigoye gose kujamwo ni igihugu kizimvye kugira ushikeyo so ari wese yoshobora kuronka itike rica rimushikanayo nimba muhora mubona hari abagize izo ngendo bakaja gukora ibyo bikorwa bya plaidoyer bakaja kuvuga ibyo gateye kazi na muntu ko babona byimeze mu Burundi basarizo nzego uko zivuga so ari wese abashobora kuca vyirihira kenshi haba hariho abashigikiye ivyo bikorwa nta na kimwe giteye isoni twebwe kuri ivyo turavyemanga bazobere batubaza tubibabwire bareke kwimena imitwe rero nivyo ntako tutagira uko dushobora kose kugira ngo tugumizeho imigenderanire hagati y'amashirahamwe y'abarundi hamwe n'andi mashirahamwe mpuzamakungu ashobora kudufasha kubandanya bino bikorwa nimba tubandanya muri CPI tubaza izi manza z'abishwe z'abanyurujwe hari amashirahamwe usanga yabifashije kugira bishoboke nimba dushobora kuja i Geneve tukagwanira ko hagumaho rapporteur spécial ku Burundi hari amashirahamwe dufatana ugasanga ivyo byashobotse kugira hagira abashobora gushikayo baheronka aho bashikira bashobore no kwinjira muri bya bibanza leta y'u Burundi yakoze ibishoboka byose umuntu dushobore kubyinjiramo bishoboka kubera ko hari izo connection n'ibindi byinshi bizoshoboka ko ziriho ico nta wo kwirirwa rimena umutwe ejo kumva rero ugwana avuga ko akeneye ko ivyo bihera uzumenye ko icakorera cyumvikana hariho ubundi akeneye nyine ko ijwi ryacu idasubira kubaho ni leta y'u Burundi. Pacifique Nazwe hari akabazo Sonia yabajije kajanye n'ukuntu ni politike y'igihugu ukuntu mwebwe muvuga muti intwari hari ntikurikije amategeko abahari kumbure ko batezwa gushira mu ngiro n'urubanza ariko tukababona babadugije bari mu nzego zo mu bumwe bwa Afrika bagiye guserukira ibi nibi
bakerekana iyindi shusho mu gihe abarundi bo dufise iyindi shusho ati kumbe ntimwibaza yuko ivyo ahubwo abanyagihugu babumva muri ko muravuga ivyo bakumva n'ivyo uwo muntu amakungu bariko baravuga ko amakungu yabizeye ku rwego mpuzamakungu bakomeye ko ahubwo mwebwe mubagiriza ivyo ari mwe muri babi. Ico nacumvise ahubwo hariho n'ikindi yaciye yongera ko yagize ati mbega twoshobora kwishiriraho amategeko akinga kugira ngo ibi bintu bibi ntibize bisubire kubaho. Namwumvise hari cyambere ibijyanye n'imigenderanire y'ibihugu. Ibijyanye n'imigenderanire y'ibihugu ntidushobora kubihindura twebwe nyene. Hagati y'ibihugu hari inyungu nizo zivuga cyane kurusha ibindi byose. Rero nimba Ndayishimiye ashobora kuronka umubwira ati reka tuguhe kino gikorwa, nuko abagira ati iki ndakiguha kugira nanje mfashe iki. Hari ico yiteze kuri Ndayishimiye ubimuhaye, suko usanga bavuga ngo Ndayishimiye yuba hagati y'akazi na muntu mu Burundi, barabizi bose ivyo barabizi, nta numwe ahenda n'ubundi, na hagati y'abakuru b'ibihugu barabizi, abahonyora hagati y'akazi na muntu n'abatagahonyora, mugabo hageze gufatana mu nda hagati yabo kugwanira inyungu zabo, ivyo navyo barabizi gose, ivyo barabizi ingene babifashanya. Iyo umwe asenyutse niho utangara uvuga uti none bamwe bose bahora bari kumwe vyagenze gute ngo bace bamuheba bace bafatana n'uwamukuye vyaje gute, kandi wamengo barabagenzi. Niho biza kugutangariza, niho bikwereka ko baba bari babizi ko uwo mukuru w'igihugu atacamaza, mugabo umwanya yitwa umukuru w'igihugu nta kundi bagira, kuko hagati y'ibihugu barubahana, umwe wese arakenera uwundi. Novuga ko ari ico ahanini. Hari n'ahandi abatwara Burundi bagura ibintu bitoyi bakabigira binini, urumva nkuko bavuze ngo atwara ni bari agenda jeunesse, ngo champion de la jeunesse. Nta kimwe gisigura nk'ico nta kintu na kimwe kivuze, ariko bose bakuru b'ibihugu bose ugiye kubaraba, umwe wese muri Union Africaine, benshi muri Afrika barafise igisata usanga bavuga ngo ni champion week. Bagira bati muri agenda ya Union Africaine haboneke umukuru w'igihugu yoguma avuga kuri ico kintu. Ntabwo Ndayishimiye usanga mu byakora nk'ubu ariko avugira urwaruka rwa Afrika, ntabwo usanga ariko ararondera amategeko ahinga urwaruka rwa Afrika, ariko arashyira imbere ubuserukizi bw'urwaruka mu nzego z'ibihugu. Ntuzokwigera umwumva ariko aravuga ingingo zikomeye zijyanye n'ingene urwaruka haba politike zirwanya ubushomeri, hanyuma amaguverinema bakayapima baravye aho yagejeje kurwanya ubushomeri. Nta na gatoya, nta na kimwe ndigera numva kimeze gutyo Ndayishimiye yarigera akora, ahubwo wewe ico bamutumye ngo bari kiza kuvugira agaruka mu gihugu acita ipete. Mwabonye ko je bampaye amapete, ubu jewe nsigaye nitwa kizigenza mu gukunda urwaruka, ntabwo ari cyo baba bamuhamagariye. Union Africaine irafise imigambi, muri iyo migambi hari ijyanye n'urwaruka, baba bakeneye ko ari ubufatijwe rya mbere mu kuvugira ivyo bintu, kubera ko atana abandi bakuru b'ibihugu kumbure bavyitwararitse, bakaca agira ati nimunyihere ivyo bintu je mvuga ko ndumujama w'urwaruka, bakaca babimuterera ko atana kimwe agiye kubikoza, kuko mvuze je nta na kimwe ndumva by'ukuri Ndayishimiye akorera urwaruka rwa Afrika, nta na kimwe ndabona. Hanyuma arashobora mbere no kuba umukuru wa Union Africaine. Ico baragaragaza gitangare ko turashobora kumva mu mwaka uza ari batwaye ubumwe bwose bwa Afrika. Ntibizoba bisigura ngo bamushimye ngo ni gitangaza mu kurongora igihugu ciwe, naho we bazobikoresha mu gihugu. Hagati yavyo barakurakuranwa, ni rotation. Baravuga ngo region ngo iramukiwe gutwara Union Africaine niyi, hanyuma hagati y'ivyo bihugu biri muri iyo region ni mugende muratorana. Umwe yari deuxième vice président de l'Union Africaine, ubaraduza abaye premier vice président, ubu naho araduza ni baza kuba président de l'Union Africaine. Hari uwundi aza guca ashikirwa duge buke gutyo, ni ugukuranwa, ntabwo ari amanota. Ejo twabona bamuhaye gutwara Union Africaine, ntiyagire umurundi azoherwa ngo babwire ngo ni ikimenyetso cy'uko perezida w'u Burundi yemewe n'amakungu, bose bavuga bati nakarorero mu gutwara. Ntaho bihuriye nayo mahotasho bariko barakora, nkuko twamubanye atwara Afrika y'ubuseruko, avuyeho haca haza wa Sudani y'ubumanuko, avuyeho haraje wa Kenya, avuyeho hazoza Tshisekedi canke wo mu Rwanda canke wo mu Buganda. Ni gukuranwa, ntabwo ari amapete yo gushima ivyo akora. Ivyo gushima ivyo akora ni twebwe tubijejwe abarundi, nitwe tuza kuvuga tuti uyu mukuru w'igihugu yadukuye aha, yadushikanya aha. Kukijanye n'iki c'amategeko
aho kugiboreye nuko amategeko abayafata mu gihugu ntibahinduka. Abafata amategeko mu bihugu ni inama nshingamateka na nkenguzamateka aho bazifise. Amategeko yazanana ni muri leta cyangwa hakaba abashingamateka bashobora gukora ni proposition de loi. Ntabwo umuntu yokwibaza ngo twebwe turi nyuma turashobora gukora ayo mategeko, ahubwo ikibazo coba mbega mu rugamba twiyumvira muri byose dukora kugira ngo Burundi bukire, ico turagifise mu mutwe ku buryo uwoza wese kudutwara mu nyuma twambwira tuti tubanze twumvikane ko hari ibintu bitazosubira kuba muri iki gihugu, kandi ko uzobirega ko wese tuzoba dufise uburenganzira bwo kumwihanira no kumwikurira. Nico urugamba bene uru nico ruhagararako, nayo ubundi abatwara nibo bashyiraho amategeko, dufise babi bazobandanya kuduha amategeko mabi. Murakoze Pacifique Nahazwe. Leonidas Hatungimana, mwumvise iby'abandi batumire bagiye barishura ku tubazo twa Sonia na Emma. Sinzi ko tubazo namwe mwumva mwo kwishura cyo mwoterera kuri ivyo abandi bamaze gushikiriza. Murakoze. Ego ibyo no kwishura ko gusa ni ibibazo byabagijwe n'umuntu umwe. Ushobora kumbure kuba nta uko nabitegereye niko meza nkabyishura. Yabajije ati mbega ko muvuga iby'ibiganiro igihe mwoga anira na leta y'u Burundi mwitevye guheba iki? Icambere duheba ni cyuko twebwe urumva dusanzwe twemanga ko ari twege turi mu kuri, kubera niyo sentare yatanze umuco hanyuma ikatomora neza bari mu kuri. Ariko muri ico gihe uremera kuganira n'uyo wundi yamaze kwagirizwa ko atari mu kuri, kandi mugabo akaba ari bafise ikirindi c'inkota. Rero murumva muraganira, ibisigaye biva kuri kuvyo muri ko muganira ko hari ivyo mugenda muvugana ni ibi. Kandi rero ivyo biganiro ni biganiro byo babirimwo abanyepolitike n'abo mu mashirahamwe adaharanira ibyicaro bya politike, kugira ngo nabo nyine barabe neza ko abanyepolitike batariko bagira ngo bya bindi umuntu yise arrangement, ariko ntiyigeza bitomora izo arrangement arizo. Hanyuma ati mbega mwebwe mwoba muri ko murakora iki kugira ngo mugondoze ubwo butegetsi kugira ngo ushobore kwemera n'ibyo muho mwumva mushobora kujamwo? Naho numva umengo uko namutegereye n'ivyo biganiro ntabyo yiyumvamwo, ariko yabagije n'ico bakiriko kirakogwa. Ati abo muri societe civile baratweretse ibyo bariko barakora, mbega mwoho mwoba muri ko mukora iki? Kumbura hari ivyo dukorana nabo muri societe civile, hari ivyo bikorana, hari ivyo twikorana. Ayo bavuze nkaho bagenda kuraba ayo masentare mpuzamakungu yahana hariya, bamwe ndazi ngaho barabizi ko hari haho bazi ko uyu munyepolitike cyangwa uriya ahora agendayo. Naje aho maze kugenda kuraba kugira ngo nanje ndabibutse ndababwire ko nukuri hari hababangamiwe, hari habahohotewe, kugira ngo barabe yuko nabo bogira ubutungane. Hariho rero n'abakuru b'ibihugu canke b'amashirahamwe mpuzamakungu duhora twandikira. Ndibuka ko twigeze kwandikira nk'umukuru w'igihugu ca leta iharanira demokarasi ya Kongo ubutegetsi ari batwara ishirahamwe ry'ubumwe bwa Afurika. Ndibuka ko twashoboye kwandikira umukuru w'igihugu ico gihe ari umukuru w'igihugu ca Angola canke Mozambique. Ico gihe yatwara ishirahamwe CIRGL, ishirahamwe mpuzamakungu ryo mu karere k'ibiyaga binini. Ndibuka ko twigeze kwandikira Uhuru Kenyatta, bose tubibutsa nka Uhuru Kenyatta ko muri bijya biganira ariko aragirisha biraba Kongo ko yokwibuka ko ikibazo cy'u Burundi kirimwo na burya n'abarundi bagiye kuzivanga mu kugira ngo nicibagirwe. Nabo bandi bakuru b'ibihugu twarabandikira tubibutsa ivyo nyene, kandi tubibutsa ko ibihugu bitari bike
mu karere k'ibiyaga binini birongowe n'abahoze ari impunzi dufatiye no ku Burundi tugafata kunoze kuri Kongo, Rwanda, Uganda hose tukabereka tuti rero ni vyiza ko aba bantu bahunze nabo baja babashira muri logique y'ukumvirizwa babashire mu byo kubakengera ko abarongo ibihugu kenshi bakunda gukengera abantu bahunze ariko bakibagira yuko benshi mu barongoye ibihugu nabo bari babaye impunzi za politike nk'uko nukuvuga rero hariho n'ibindi hariho n'abandi tubonana hariho n'ibindi dukora tudaca tuvugira ngaha ku mugaragaro ariko kumbure abantu babigaya kubera ko ataco baba babona kivuye umunsi covamwo ndazi yuko bo dufasha gushima ariko rero ko numvise mu kuvuga niketse ko ashobora kuba yarafise nk'agashavu kubona ibintu mengo biriko biragenda neza igihe yobona ko hari umunyepolitike amubereye intambamye mu nzira we yikumbure ko yari afise akagobora ngiyagira yikorere uwo munyepolitike twovuga akatuvira mu nzira akaja ku ruhande wewe wofise akagobora ngiya ukagira icyo ushobora gukora neza ego nivyo nagira mvuge guko ndabona n'amasaha ageze kure gose murakoze ego amasaha ageze kure gose ariko ntimugendero n'indasi turasigaranye iminota 10 tuzakurangiriza ko igice cya gatatu ariko mu kurindira ngira mugenzanje yohe ijambo Emmanuel hanyuma kugira ngo tuce dusoza mu kanya twabumvise neza nubwo harimo ikibazo cya connection ariko twabumvise mugume ku murongo ntimugende mu kanya turaza gusezerana natwe turabona ko amasaha ari kariterera Alice ngira mu ijambo Emmanuel ego Emmanuel Ndereyimana ngira mwumvise ivyo abandi batumire bishuye ku bibazo vya Andris Pavlov Sonia na Emma sinzi ko arakabazo mwumva mwo kwishura kaberekeye ko canke ico mwoterera abandi batumire mu vyo bagiye bashikiriza ku bya Sonia nta kintu kinini murano bivuga ko yishuwe bihagije oya Andris sinzi ko Emmanuel mwumva Alice je sindiko ndamwumva unyumva ego turamwumva Jeribe sinzi ko abandi turamwumva ego ngira yobandanya akabazo kari wanje murakoze niko ndavuga ko kuri Sonia bamwishuye bihagije numva atakindi no kongera ko kubijanye na Andris no avuga ati ngo ntimuzova muja mu biganiro byo guhanahana hanyuma mu nyuma mugasohora igipapuro nka kijya carusha ku nyungu zanyu nyene bavyumva ko kuri we ibiganiro nta kintu c'umwizero yobibonamo niko nabitahuye ariko burya iyo abantu baganira baratinda bagashika kwijambo ahubwo bavuga uti hari ikibazo cyo gushira mu ngiro ibyapfunditswe bikaba ari byo abantu rero biga mu gihe abantu baganiriye ibyapfunditswe bikamera nka bikajya mu maubliette bikibagirwa bikaja hiyo turashobora gufata akarorero k'amasezerano ya Arusha leta y'u Burundi yafashira yubika kubika barabimenyereye ariko ntitwoca duhenurira ko n'akabando ngo twihebure dushobora kuba tuganira canke ajya amasezerano ya Arusha ashobora kuba yaguye mu minwe y'abataco banezwe kuko iyo bahimvye ugwagwa bavuga ngo ayo masezerano ntabaraba ge yasinywa siho bari n'ibindi byanda gutakiye ariko umwizero abantu bagira buri gihe y'abantu bicaye bakaganira baratinda bakagira kuco bashitseko ariko ndagenda garutse naho twokwicara tukaganira jewe maze kuraba filozofi y'abatwara CNDD-FDD ubu batwara igihugu ubu kubaha amahirwe yo kwicarana ngo turicaye turiko turaganira tugira ico tuzoshikako ngo bari uruhendo kuko bo baramaze guhengama ku buryo badashobora kugororoka abarundi nibige gusa ingene bazobigizayo haba ku neza canke ku nabi
nta kindi no kwishura bwana Andres. Cambu ca ubwo byaraguciye intege kubuza amasezerano yarusha araho ntihakurikizwe na gato, ariko ntucike intege. Kare natanguye mvuga nti abarundi n'Uburundi bagona bari maso, hanyuma nkahereza kuco novuga yuko abateguye kino kiganiro kare bavuze yuko nabonye ahantu handitse ngo ndicegera c'umukuru wa Sephora Arusha, oya ndumuvugizi wa Sephora Arusha, nkaba n'umunyamabanga nshingwabikorwa wa IPD Zigamibanga. Rero murakoze. Ego Emmanuel, murakoze. Turiko turarangiza dugiye kwinjira mu gice cya gatatu ari naco ca nyuma ca kino kiganiro. Imyaka 4 irarumanye isentare ya Afrika y'ubuseruko iciye urubanza igakemeza ko amashirahamwe yadaharaniye ibintu vya politike yafashe ya mbere kugira ngo ahamagarire abarundi kwiyamiriza ikiringo ca gatatu ca Petero Nkurunziza. Ubwo rubanza yarutsinze, ariko gushika uno munsi naho yarutsinze ntigwigeze ruja mu ngiro. Ibitari bike vyavuzwe vyashikirijwe, ariko rero hariho abafise amakenga. Abarundi bose benshi baribaza bati none ko izo ngingo zifatwa na sentare zitaja mu ngiro bigenda gute? Hokorwa iki? Cokorwa gute? Cokorwa nande? Ngira ngo Vital Nshimiyimana tangure na mwebwe iminota 2, hokorwa iki ko hakiriho amakenga naho mugira muti ni intsinzi uno munsi? Aho bigeze mubona hokorwa iki? Vyogenda gute mu buryo buhe kugira ngo hashobore kugira ngo hagire igikozwe kugira ngo izo ngingo nk'izo zishobore kugira ico zishitseko? kumbere nizere arisi ko nakabazo bishura bose, hanyuma bagerageze abatumire mu dutunge. Mwumvise ko n'abariko baragomba ku umwanya wabaye munini, n'abariko batwumviza ngira barakeneye kuza kuruhuka. Mugerageze mukoresha iminota 2 mu kwishura. Ego jewe ndibaza yuko wanashaka ikidusa nuko twari twacishuye naho twoba twagiye turakishura mu majambo atandukanye. Je nibaza cyane yuko akwiye yuko abarundi bayicara bakaganira, hanyuma leta ikemera yuko irikitwara igihugu kugira ngo itegerezwe gutunganiriza abarundi, hanyuma nayo isubize novuga umutwe cyangwa umutima mu kibanza, bavuge bati twebwe nta usomera induru ivuga. Bamenye yuko ibi byo bariko barakora naho bogerageza gucecekesha abarundi baba bariko barasemerera yuko amakungu aba babona. Hanyuma rero ikindi ndashaka kuvuga kuri ibi nyene nuko uno munsi turiko tuvuga bino mu bihe bigoye, nkuko twabigarutse ko hariho abo bariko baraduza kugira ngo baze gutera gapfungu mu bantu, ico nita confusion mu Gifaransa. Nibaza yuko iyo ngendo leta n'abarundi bakoresha iyo ngendo yuko boyiheba, hanyuma tugasubira muri nari natanguye kukivuga kare, mu bintu biranga abarundi, mu mico, imigenzo. Umuntu ikintu ariko arakora akiyumvira nimba ari utwara, nimba ari twebwe turiko turagwanira agateka kazi na muntu canke abandi canke abanyepolitike, akavuga ati ibi ndiko ndakora bifitiye akamaro akahe igihugu, bifitiye akamaro akahe imigwi ndimwo, canke bifitiye akamaro akahe abo dusangira urugamba, canke vyiciki. Narumvise mu minsi iheze nk'abantu usanga bariko baravuga nk'ibintu, ugasanga bariko baravuga nk'ibintu bishira andanje nk'abantu, ugasanga avuze nk'ikintu kiraba umuntu ari mu Burundi canke umuntu naho atoba ari mu Burundi uwo mwanya ari mu mahanga muga bataha mu Burundi. Ugasanga rero abantu dukwiye kwitonda kuri ibi bintu, abantu bakamenya yuko ikintu cyatumye abandi gushobora kwivyukiranya, ndabakarorero nk'abanyarwanda, nuko igihe bari impunzi hari ibintu byinshi biranga amateka yabo n'akaranga bagumye bagenderako. Ugasanga nk'ururimi n'abaja mu bihugu vya kure baguma bafise ukuntu bavuga Igifaransa. Ukaraba abantu uno munsi abarundi
ugasanga nariko ndabivuga ntangura nta kintu na kimwe yisigariza mu kuvuga uri n'ico muyagiye uri n'ico yiyumviye cyangwa kwitiriye ugasanga abantu bariko bakoresha ivyo biza kutwica bigatuma n'ivyo tuzokora no muri kazoza bizoshobora kuza kutubera intambamyi hanyuma buriya biriko biraba mu Burundi ugasanga imbonerakure nizo zisigaye zikica abantu zikabakubita zikagenda ku ishuri ugasanga zirategeka abigisha kubaha amanota ibi byose biriko biba kubera hariho ibintu vyerekeye imico n'imigenzo yamye iranga abarundi turiko turadohokako kare umwana yarataha ku ishuri yagize ikosa umuvyeyi akamutera igitsure kare umwana yaratuka umubanyi canke yoneshereje umubanyi umuvyeyi akamutera igitsure hanyuma akashobora kwisubirako imbonerakure no munsi irakubita umubanyi iramwiba irashobora gufata umubanyi ku nguvu hanyuma umuvyeyi wayo akihorera ivyo nivyo rero biriko biratwandukira natwe turi mu buhungiro ugasanga abantu batumye kugira ngo baze kutugwanya baraza bakavuga ibyo bishakiye ntibagira karimbi ibi rero biri no mu bintu vyitwa desinformation vyeze ku isi aho rero no hamagarira abamenyesha makuru abantu bari mu mashirahamwe kubandanya iyi ngendo fokode yatanguye yo gutumira abantu bazi ukuri abantu bavuga ibintu bizima abantu bavuga ibintu byubaka abantu bavuga ibintu byigisha kugira ngo barogore rwaruka uno munsi nyuma bandi bari bajeje kubarabira babahe raporo bati hasi biriko bigenda uku ahubwo bababwira bati genda ubu rero muturabire abatuvuga ko turabasuma muca muhonda ibintu byayangaye uko muncamake so mugambi ntibyigeze biba umugambi CNDD-FDD igifata umuheto ngo bazoza kuba nk'ihene nk'imbwa zisara mu banyagihugu gutya tubibona oya ivyo ntivyigeze bibaho muncamake mugisha uyimenye siko vyari bimeze ibintu byose vyagiye gupfa mu nyuma aho umwe wese atanguye kwiyumvira ati mbega notunga vuba vuba gute hari ibintu rero kugira ubishikire hari abantu banza gusasika n'ivyo vyagiye biraba murakoze cyane ngira Alice mwo kwakira umugwi wa nyuma kugira ngo tuce dutandukira igice cya gatatu nacyo kirangiza kino kiganiro sinzi ko muri ko muranyumva Alice ndiko ndakumva Gilbert ngira ngo turafite abanywanyi bamaze kuduga bashika kuri 4 ngira ngo twabakirira rimwe kugira ngo tuce dutera turangiza uwa mbere ni Andris Pavlov ngira ngo yo kugura kamiko kiwe sinzi ko ari kibazo canke ari intererano Andris Pavlov mwamutwumva ijambo ni gwaye Egome cyane ndabumva bwa mbere ndaramukije n'abarundi ariko baratwumva icambere nagomba kuvuga n'utuntu dutatu cambere nagomba gushimira ababa muri societe civile urabona ko bagira gutya bakaduha insiguro z'amategeko nuko ibintu bigenda igikorwa bakora n'igikorwa umuntu atoshima ngo aronka amajambo akoresha jewe uyu munsi nagomba kubaza ikibazo canje kirimo uduce nkatungahe abanyepolitike kuko numvise ko bahari ndakibajije abanyepolitike kuko abo muri societe civile narigeze kukibaza uko babisiguriye naranyuze uti rero ico kibazo ni ngwiki numvise uyu mushinga ntayo aravugira umuhisi Petero Nkurunziza avuga ko bahamagarira abategetsi b'i Burundi ko boganira akabazo ka mbere rero naka none ko abantu baganira habaho ivyo mugira gutya bamwe ugaheba ibi ugaheba n'ibindi kugira muhurize hagati nagira mbaze ikintu mwiteguye guheba n'igiki mbega mwiteguye guheba kubaza aba bantu banyuruzwe iyo baja mwiteguye guheba
guhebera aba bantu biba ubutunzi bw'igihugu bakabugira ubwabo, ivyotunze amamiliyoni y'abantu, ugasanga n'abantu bamwe abantu usanga biperimeta kwambara amarori y'amamiliyoni atavugwa hafi ijana n'ibindi. Akabazo ka kabiri, jewe ndiko ndibaza barundi mu nyumva, izi arrangement ziba hagati chez nos hommes politiques ziva kuki? Burya habayeho amategeko akaba nka compass, nka sinzi compass uko nokivuga. Amategeko asanzwe ahari, umuntu yivye arahanwa bigenda gutyo, umuntu yishe arahanwa bigenda gutyo. Izi arrangement ziba hagati y'abanyepolitike zikoregwa iki? Kuko ibintu burya bica bidushikanako. Iyo uvuze arrangement mugomba kuvuga iki Andres? Musigura ahubwo gerageze gutumbereza ikibazo. Arrangement ndiko ndavuga ni ibi bintu by'abanyepolitike bagenda bakaganira, bagaca baza bavuga ngo twaronse dokima yitwa Arusha n'izindi zageze aho zakajaga Kigobe n'ibindi. Rero izi kuko urumva ko nivyo turiko turahakwa dusubira kuja mu kuganira. Ariko ngira Alice mu kwibutsa amategeko y'ikiganiro yakubwiye ko tuguma kuri iki. Turiko turavuga ngira wakurikiranye Dieudonné Bashira yishize yasiguye ati hamwe bo kwemera ko runo rubanza rushirwa mu ngiro hariho ibibazo vyinshi vyoca bitorerwa umuti. Ugerageze kuguma mu ntumbero y'ikiganiro kuko turumva yuko ikindi uri kurabaza kidasiguritse. Oya, ntabwo nigeze nja washaka inyuma y'ivyo nariko ndabaza, kuko umushinga naye Pacifique yavuze ati twebwe tuguma mu vyo turiko turakora. None gayi ko mbona mu mwatumiye harimo abanyepolitike, wewe uruhande rwiwe yaruvuze ati ni impande magiriranire, uruhande rwiwe naco naruvuze ko kuko bariko bararukora. Bwa paramari urubanza rutari okipe, abantu barurimo zabona ivyo bariko barakora. Rero tutabibona nico gituma naringize nti reka mbaze abanyepolitike nabo. Mugabo urumva nimba bidahuye ndashobora kugarukiriza. Murashobora kubaza kuko umushinga ntahe Leonidas Hatungimana arafise umugambwe arongoye, mugomba kumubaza iki kuco bariko barakora nabo kubijanye n'uru rubanza. Kuko urumva jewe ahubwo vyari bintangaje ingene muvuga ko bidahuye, kuko urumva uru rubanza sentare yaciye, aba bashinga ntahe badusiguriye ko iyi sentare nta mekanizme ifise y'ingene rushira mu ngiro, nta gisirikare ifise, nta gipolisi ifise ngo ize kugwemprimenta. Mugabo rero ikintu kica kiba je nariko nibariza abanyepolitike, izi arrangement zikogwa tumaze kuzigira inshuro nyinshi, none izo arrangement kuko ibintu bica bivamo ni byo gusigura, umuntu akacaza akadusigurira sero yatandase cyangwa kutubarira ko nkubara umushinga ntaye atubariye ko imbonera kure zari nziza. Kwa imbonera kure d'abord ni kubera ikimbonera kure zikiza, je ndibuka papa yahora Francis Kumenga canke papa Francis ko canke Benoit wa Kangahe babaza nkuru nziza yahagende ati ibi bintu vy'imbonera kure ni biki bigamije iki? N'abantu basubirire igipolisi kuva kera, abantu akabazo mwari mufise Andres muriko murasubira inyuma, akabazo mwari mufise kwa nyepolitike nakaye? Akabazo burya ahubwo ubu naringira nje ku ka gatatu mushinga ntahe, kuko naze kubaza tubiri ze arrangement nizo kugira bigende gute. Hanyuma ikindi kintu iyo uriko kuko urumva jewe ndiko nanka ibi bintu byo kwama duta amakosa ku Barundi babuze umuntu abashira hamwe. Uku kuntu ubona tugenda abantu barara rubunda bumviriza, abantu baragira, abantu barandika. Yego gira ko kabazo ka gatatu Andres, ngira akabazo ka gatatu akabazo ka gatatu zari byo byose. Niyo uri kurasaba ko umuntu muganira, reka dufate ko ariyo nzira izodukiza, hariko hakugwa iki kugira ngo hatire umuntu ko muganira? Nta muntu yinezererewe, ngenda bintora kubitaho karuriro, ariko asoroma ibitoke vyiwe naho muba mubisangiye, agana akamugwagwa akarunga abana ku ishure, yokubarira ngo zoza tuganire. Kereka vyuse mu gitondo agasanga ibitoke mwahora musangiye yishimirije wabitemaguye canke wabiranduye n'ibindi. Akanyuma nagomba kubaza nabi. Akanyuma nagomba kubarira kuko nabibajije abanyepolitike mushinga ntahe, reka ahubwo nibariza. Rangiza soza Andres, ngira bariko barakumva baraza kwishura uko babitahuye. Akanyuma jewe reka ndakavuge washaka nk'impanuro.
abarundi bari kuhaje uravye no ku kuntu twirirwa rubunda abantu bamwe bakiheba bakavuga bari araporte y'iperereza n'ibindi jewe mumbabarire ngende nshishijemo akantu niwo mwanya ndonse niwo hakoraniye abantu benshi ibi vyose bituma ari uvuze ari n'uwumvirije n'abumviriza binyegeje bishobora kuba kwegera ko bafatwa ndasavye abarundi kandi mumbabarire ndasavye abarundi jewe abantu bose nama numva banyuruzwa wumva ngo bitavye telefone ndabasavye abo bantu babahamagara iyaranje ukuntu babasanga aho muri bidashoboka naho genda uvuze uwuhamagaye uwariwe murakoze cyane Andres sinzi ari sokurikira ni inkuru nziza sinzi ko ariko aratwumva inkuru nziza ni mwamuri kumva twumva mu kugura mikro yanyu mugashikiriza iciyumviro canyu canke ikibazo canyu inkuru nziza mwiriwe nimba mutwumva nimba atari hafi ari ndabaramukije ngira nihenze nimba ari inkuru nziza jewe nta kibazo mfise kweri murambabarira ego tugakwijambo ndabahaye mwiriwe mwese gerageza ko ata kibazo afise ngira ngo Sonia yotuga kwijambo Sonia ni mwamutwumva sinzi ko mutwumva ko je ndabumva narumvise umenga ariko aravuga nkuru nziza ego yariko aravuga sinzi akabazo yagize ariko be muratangura mutuge kwijambo ngira garuka okay amahoro neza murakoze kumpa ijambo nashaka kubashimira ku kiganiro kiryoshe comme d'habitude ndababwire nabo batumire banyu ko naho j'espère ko muzi ko ari abantu ba presse ivyo mukora kandi ababatera intege mu bumva nabo nyene mukabamenya nafise utubazo tubiri mu bintu vyavuzwe bituma uru rubanza rudashigwa mu ngiro nukubera ibihugu vyo muri rya mashirahamwe mpuzamakungu ata pression bishirako ku Burundi uko nabitahuye kandi nivyo murabona ko ndayishimiye bamugize president wa CAE muri 23 ari champion des jeunes de la paix de la sécurité muri Union africaine kandi barakondanye ijya muri 2018 bahindura constitution aheruka no kuba envoyé spécial de la région du Sahel urumva ivyo vyose biratanga légitimité naho urwo rubanza baruretse rugacibwa nashaka kubaza none muri société civile naho muhanzwe na vyinshi mufise akazi kenshi murakorana n'andi ma société civile yo muri ivyo bihugu kugira bafashe gushira ko pression kuko umenga ni igikorwa kiremereye umenga ni Vitali yabivuze kiremereye gushaka kubwira abantu bashire mu ngiro barabafasha muravugana canke bimeze gute ikindi naco birashoboka ndiko mbaza abizi ibintu vy'amategeko umunsi tuzogira imana aba bantu bakatuvako hakaza abandi urumva mwaravuze ariko hari umwanya urwo rubanza ruzocibwa muga muri uwo mwanya hari ibintu byinshi cyane biriko birononekara mu gihugu kusubira kurindira imyaka 50 tuguma turi inyuma tuguma dusubira inyuma hari vyononekara hariho ububasha bwo gushiraho amategeko adukingira nk'igihugu amategeko yacu y'u Burundi atatuma tuja gusemerera dusaba abadutabara batatunetswe ivyo bintu birabaho vya prevention amategeko ya prevention atari ntakogwako birakunda murakoze cyane joro ryiza murakoze Sonia ngira ngo uwanyuma ni Emma niyo bariko aratwumva yakugura mikro yiwe akabaza ikibazo ciwe Emma ni mwamutwumva ego menda bumva ndabahaye mwiriwe ndoga kwijambo baramukije nabo batumire ico kiganiro muriko murakora ngira Emma arafise akagorane Alice sinzi yuko muriko mwumva mwenyene ariko naje ndiko ndabumva ikibazo kiri kuko ego ndoga kwijambo nariko ndashimira sinzi bagenzanje bariko baramwumva canke abandi batumire ari mutumire yo bariko aravuga Emmanuel ego turamwumva ego nari mbanje kubashimira ku kiganiro mwateguye kugira ngo twumve ibyo ni ibyo by'urubanza uko byaba byaragenze ariko
urabona nari iwacu iyo baciye urubanza bagatanga kopi barereka abana ati soma murabe ingene baduciriye urubanza, ariko rero urwo rubanza muratubwira ko ari leta yatsinzwe kuba itubahirije ibwirizwa shingiro. Tura abenshi ndibaza nta muntu yari amaze gusoma avuga ati baciye urubanza ruvuga uku n'uku n'uku. Hama akandi kabazo kerekeranye n'ubwo nyene, hari abantu muri 2015 baciye bagenda barafatwa, abishwe urumva ni ubutungane buzokora mu nyuma, ariko hari abandi bari mu gasho kugira n'izi saha. Urwo rubanza ico rwoba rwaratumye ko ruvuga ati dusabye yuko abantu bari mu gasho kubera iyo manda yabaye itari kurikira amategeko bashobora kuvamo bagasohorwa. Kurumva nabwo rwaciwe, hari abantu bakipondeye mu gasho iyo myaka ingahe, sinzi ko hari ico barupfutse ko abo bantu baciye urubanza. Kabazo kanje karako, murakoze. urakoze Emma Gilbert. Nibaza ko abatumire bumvise utubazo tw'abanywanyi bariko batubaza kugira ngo Emma mwo kugara mikro yanyu Emma kugira ngo tushobore kumvikana, kugira ngo twogaruka ku batumire. Reka tutangurire kuri Maître Bashiraho Ishize. Utubazo mwatwumvise Maître Bashiraho Ishize, ngira ngo mwo kwishura utubazo twagiye turabazwa, hanyuma Vital aza gukurikira. Murakoze cyane. Hariho ikibazo Sonia yabajije, abaza ati ibintu bijanye no gukurikiza uru rubanza mwoba mufise amashirahamwe mukorana yandi. Nk'uko twari twabigarutse ko mbere no mu kugira ngo uru rubanza rushingwe byaciye mu runani rw'amashirahamwe adaharanira ibyicaro bya politike muri Afrika y'ubuseruko, ishirahamwe ryitwa Yaksof. Hanyuma abashingwamanza badufashije cane cane twabahabwa n'ishirahamwe ry'abashingwamanza bo muri Africa, Pan African Lawyers Union. Kubera twebwe naho twagenda kugira tubasigurire amaspecificité y'amategeko y'u Burundi, ni ibintu bisaba kuba hafi kenshi kugira suivi vyasaba abantu bari arusha umwanya munini, nibo bakoze ibikorwa bihambaye. Hanyuma navuze kare nk'ishiramwe ry'abashingwamanza bo muri Afrika y'ubuseruko barafashije gose, haba mu guhanura Nkurunziza kugira ngo ntasubize igihugu mu kaga. Ryabaye n'ishirahamwe rya mbere ryandikiye CPI inyuma y'ubwicanyi bw'itariki 12 z'ukwa 12 muri 2015, ko bavuga bati ibintu biriko biraba n'akamaramaza aho leta iri kwigandagura abanyagihugu bayo. Ati mugerageze mutanguza amatohoza vuba abategetsi bakuru ivyo bintu bafatwa. Ayo mashirahamwe rero nayone ingene agenda arakora, kubera yuko kenshi usanga abayatwara bagenda barahindagurika, ibihugu bigahindurwa. No kuvuga nk'uwahora atwara ishirahamwe yahora ava nko muri Zanzibar, baraheza bagahindura akava muri Kenya, akavaha, ugasanga abo bayagize nuko kuntu abantu batagishoboye kwama bagenda ngo babonane bababwiraho ibintu bigeze. Urugero rwo gufashanya rwariho, umuntu aravye imanza zabaye ziraba bamenyesha amakuru, ari amashirahamwe yacaza akavuga ati twe turaje kugira ngo dushigikire urubanza, ibyo bita mikuskuriya, tugerageze dushigikira inyungu z'umwuga. Biraboneka yuko umurindi wahindutse, waragabanutse kubera ubwo bushobozi twari dufise kenshi bwo gushikayo ngo tubaganirize tubasigura ingene ingorane zimeze, usa n'uwagabanutse ntibigikomeye gose. Ariko haracariho amashirahamwe atandukanye ari mu karere afasha n'ubu cane gose abaharanira agateka kazina muntu, ku buryo haba ku rwego rwa Afrika y'ubuseruko, haba ku rwego rwa Afrika, usanga hari amashirahamwe gushika n'ubu akidufasha. Ariko kijya ca geopolitique regionale, kutumvikana mu bihugu, biratuma haca haba nko gushigikirana, ugasanga
ikintu ciza coba kigire kibe ku nyungu z'abarundi gishobora guhagarara kubera inyungu z'abategetsi runaka bashigikiwe n'abana bariya. Ariko ivyo rero ni ikintu kijanye n'umwanya. Ibintu ntibiguma hahandi, ibintu biguma bihindagurika, ejo bishobora kuba bimeze ukundi. Ikintu gihambaye kuri uru rubanza, muri rite yose ishingiro ya vyose serakuze. Dushobora kugwana, dushobora kuvuga ngo urafise ibintu uri kuraharanira ata cause noble uvuga yuko uri kuraharanira. Uru rubanza rero ikintu ca mbere gwaje gukura mu nzira ni ikintu co gukura iceyi ku bantu bahagarariye amategeko, aho bavuga ngo nabagumutse. La cause yabaye legitime n'uru rubanza, niyo done ya mbere. Kubijanye n'ishigwa mu ngiro, ishigwa mu ngira hanini rizoba ari uko mu Burundi habonetse abantu bifuza yuko amategeko ari yaganza, igihugu kigira ku mategeko, n'ayahandi ugushira mu ngiro hari intwaro yakoze ayo makosa idakeneye kwihana, idakeneye gusubiza ukuri ahabona, bizogorana gose. Hanyuma hari ikintu yavuze ati mbega ntidukwiye gushiraho amategeko yacu tutaguma tweraguza amakungu. Mu buzima bw'ibihugu no munsi biragoye yuko igihugu coshobora kubaho ahantu tasi. Birankenerwa ko igihugu kiyugurura, ari nko muri bijanye no gufashanya n'ibindi bihugu, bashiraho amasezerano abarimwo amategeko yerekana amavareri iyo miryango igira ko birafasha, kuko amategeko yo mu gihugu ategerezwa kuza yubahiriza amategeko Burundi bwateye kwa umukono. Bizogorana yuko umuntu avuga ati ngire nikwize, nta gihugu kicikwije conyene. Nibi bihugu vya rutura birakenera aho bishora ibidandazwa, birakenera yuko bigira ibihugu bibashigikira mu nama mpuzamakungu, bakeneye imigambi bacishaho, ibihugu biguma ari magiriranire. Siko ikintu nemezanya na Sone yavuze gihambaye, muri izi ngorane tugizemwo iminsi, abarundi basa n'abizigiye gose intererano y'amakungu gusumba intererano ashobora gutanga. Iyo igihugu kigize ingorane, niyo urugo runaka rugize ingorane, inyishu iva muri urwo rugo nyene, inyishu iva muri ico gihugu nyene. Amakungu arashobora kuza afasha. Muri 2015 ntaco batari bakoze, guhera kwishirahamwe mpuzamakungu, ni guhera kuri Afrika y'ubuseruko, guhera kuri Union Africaine, guhera kuri Eklezia Katolika, abafasha Burundi batandukanye baravuga bati ivyo bintu biteye kubiri n'amategeko ntimubikore. Ariko kubera yuko ca gihugu gifite souveraineté muri Nations Unies, avuga ati ni égale souveraineté, yabo barundi badafasha ibintu vyabo mu minwe bakareka bikayangara, nta wundi muntu n'umwe azoza kuvuga ngo agire adufashe. Ibi vyose rero bizova ku gushaka kw'abarundi. Ayo mategeko azojaho habonetse intwaro koko yifuza yuko Burundi busubira kugira iteka, bugasubira kugira ijambo mu makungu, abarundi bagasubira kumvirizwa, abarundi bose bagasubira kugira agaciro, ataza mujeri, atabipinga vya nyagupfa, ahubwo abana b'u Burundi bose bubahirizwa. Hanyuma uhejeje yabajije ati urubanza rwose ruragira kopi, abantu bakarusoma, none iyo kopi iri hehe? Kopi yago ntinyegeje. Umuntu agiye kuri internet, muri Google, akandika urubanza nimero 1 agakwega 2020 rwa sentare y'iyungururizo ya Afrika y'ubuseruko, iyo kopi acayibona. Twarazikwiragije urubanza rugicika, n'ubundi urukeneye umuntu yororonka. Nabonye umwigisha wa kaminuza Parfait, Parfait niyo nkuru yatanze, yashize mu makomantere ngaha nyene kuri X mu incamake z'urwo rubanza.
uwo muntu yabaje ati none urwo rubanza rwaravuze no ku bantu bapfunzwe rwaravuze kuco ko nabo borekugwa. Urubanza ntiruvuga abantu. Urubanza rwa Afrika y'ubuseruko rwashitseyo ari uko sentare ijejwe kubahiriza ibwirizwa nshingiro itewe ubwoba, abantu abacamanza bamwe bagata bakomuka abandi kugira bacungura agatwe bagasubira ku rubanza bari baciye. Niho twavuga tuti ibintu ntibihuye n'amategeko, siko vyategerezwa kugenda, na cane cane ko n'inama nshinga amateka yari yaramaze guhakana iryo hindurwa ry'ibwirizwa shingiro. Umuntu akavuga ati abarundi baratswe ijambo. Rero muri Afrika y'ubuseruko mu ngingo za 5 za 6 n'indwi baravuga ko igihugu c'ikinyamuryango gitegerezwa kubahiriza amategeko yacu yo mu gihugu imbere, kikubahiriza n'amasezerano casinye. Umuntu rero yagenda yerekana yuko n'amategeko yo mu gihugu imbere Burundi bwanse kuyubahiriza. Rero tukerekana ko ico kiringo ca 3 kitari gihuye n'amategeko. Sentare rero yaje ivuga iti ico ingingo ya sentare yubahiriza ibwirizwa nshingiro mu rubanza RCCB amajana 33 ni nabanibuka neza ati wahonyanze ibwirizwa nshingiro ry'u Burundi, rihonyanga amasezerano yarusha n'amasezerano u Burundi bwateye ko umukono muri 2007 bwinjira mu muryango wa Afrika y'ubuseruko. Muri make kuvuga iyo manda yari ilegale. Ibyo bindi duca tuvuga tutabo bantu basubizwa gateka nishigwa mu ngiro ry'ugo rubanza, kuko ugo rubanza rwaje kwerekana ko ari bo bahagarariye amategeko mu gihe abari ku butegetsi no munsi bariko barayahonyanga. Niryo shigwa mu ngiro dukeneye ryago, kuko umuntu acagenda akaraba 3e manda agatreta ama consequences yose iyo 3e manda yamaze kuba ilegale. Twavuze kijya cibwirizwa nshingiro rumva no gusubiza gateka abapfunzwe, abishwe, abanyazwe bari bahagarariye ukuri, bahagarariye igihugu, bica bija muri ryashigwa mu ngiro. Niryo tukiriko turasaba uno munsi tutararonka. Ibindi bibazo nibaza yuko bari babibajije abanyapolitike, nibaza yuko mu binyega anogarukiriza ngaho. murakoze metre bashiraho ishize ngira ngo agakopi k'urwo rubanza ari mwaba mugafite hafi murashobora kugasangiza ngaha mu makomantere abakifuza bagashobora kukaronka hafi, badashobora kuja kukaronderagira ko canke vyo bagora kukatora kuri Google. Akabazo ni kakandi Vital Nshimirimana ngira ngo mwatwumvise utubazo twabagiye barabaza batatu baherutse kubaza ngira mwagiye matwumva ngo fata ijambo namwe mukabishura. Vital Nshimirimana sinzi ko ariko atwumva. Ego jewe nza kuteba kubera byinshi mugenzanje bashiraho ishizahije kubivuga. Umugabo ushaka gatonya kuvyerekeye gukorana n'andi mashirahamwe yo mu karere cyangwa amashyirahamwe mpuzamakungu. Kubona uno munsi tukibandanya igikorwa turiko haba kuvyerekeye ibi byo kurikirana agateka kazi na muntu cyangwa ibindi bikorwa, harimo cyane cyane uruhara rwo gufashanya n'abandi. Hari ivyo dusanga dushobora kuvuga mu idonido canke usanga tudashobora kuvugira hejuru, ariko ibintu byo gufashanya nivyo vyatumye n'uno munsi dushobora kuba tukibandanya kino gikorwa. Nkuko mugenzanye bashiraho ishize yabivuze, uru rubanza kugira ngo dushoboye kurushikana Arusha, twafadikanije n'ishirahamwe ryo mu karere Yaksof. Kubera iki? Kubera yuko twari dusanzwe turi muri ryo, kandi rikaba risanzwe rizi ibibazo biri mu Burundi, rikaba ryemera igikorwa dukora, kandi rikumva yuko ibyo turiko turavuga vyoba ari ibintu ku vy'ukuri biraba ihungabana ry'amategeko araba umuryango wa East Africa nk'uko urubanza rwahavuye ukabivuga. Hanyuma rero no kwibutsa kandi nuko kuva muri 2015 n'imisi yakurikiye hariho ibibazo by'umutekano kuri bamwe mu ndongozi z'amashirahamwe, ko byageze no kuvugwa mu bindi biganiro,
aho hariho bagenzi bacu bigeze guhagarikwa bari mu gihugu ca Tanzania. Ivyo rero ni ibintu novuga vyabaye no mu ntambamyi y'ivyo dushobora gukora canke aho dushobora gushika, hanyuma tugaheza tugafashwa nabo bagenzi bacu bashobora kuhashika, akaba ari bo baheza bakatubera mu kibanza, akaba ari bo duheza tugafashanya. Hanyuma rero nibaza yuko uko nyene n'ubu niko bikiri, n'ubu niko bikibandanya, gusa nk'uko bagenzi banjye babigarutseko, urabona imyaka 10 iheze ni myinshi, n'ahandi harabaye ibibazo bitari bike, harabaye bamwe ugasanga barahindutse, indongozi zo mu mashirahamwe ugasanga hariho bamwe bari bazi vyinshi nido ivyadushikiye, ugasanga bagiye mu bindi bikorwa, cyangwa ugasanga nabo basigaye bahanzwe n'ibindi bibazo bafata yuko ari ivyo bobanza gukurikirana gusumba, kuko nk'uko nari nigeze kubivuga, ntawufasha uwutifashije, umuntu afasha uwifashije. Hari naho baheza bakagira nabo ubona umengo barundi hariho abarushe, nabo nyene hariho ababona yuko bameze nk'abarushe. Ari naco gituma uno munsi mu vyo twatezwa gukora ari ugusubira tugahaguruka tukabahagurutsa, tukabibutsa yuko twatsinze urubanza, hanyuma tugafata n'umwanya mbere no kuvyigina, kuko ico wonye ntikigeze kiba. Umengo urabona iyi nkuru twayimenye hari ibibazo vyinshi, ariko abarundi benshi barigumye mu mpari zindi, ntiturigira turonka umwanya muzima wo kuvuga tuti twigine iyi ntsinzi twaronse, kuko iyi ni intsinzi ikomeye cyane, naho hariho ingaruka zerekeye uru rubanza usanga zitaboneka neza ngene aho twobandaniriza, ariko urubanza twararutsinze, kandi nibaza yuko ivyo ari vyacu kandi tubisangiye n'abandi dusangiye ico gikorwa mu karere canke mu makungu. Vital Nshimiyimana, mwe mugira muti naho urutoshirwa mu ngiro n'intsinzi twoyigina naho atashobora uzoshikako. Erega gushirwa mu ngiro twavuze cane intambamyi zihari. Ubwa mbere bwobwo icari gutuma urubanza ruja mu ngiro nuko intwaro ibona iti bwa bundi rero bimwe bavuga ngiyi ya sentare mpuzamakungu y'akarere ka East Africa, ya sentare twemera, wa muryango turimwo, wa muryango dufise yakondi twigeze tukavuga uno munsi utwara iyo sentare wenyene n'umurundi ntuzenye Kayobera, sinzi yuko manda yiwe umengira cabandanya, n'umurundi. None uno munsi arabona ubwo rubanza akarunibanibana, akumva yuko anezerewe, kandi arongoye sentare idashobora nayo nyene kubwira Uburundi iti shira mu ngiro urubanza. Hanyuma kuno nyene ntuzenye mu Burundi burya urubanza ikintu kwari ruhagazeko kwari ukuvuga yuko ingingo sentare nayinyuzwa y'u Burundi yafashe ukwemera ikiringo ca gatatu kwinyuranywe n'amasezerano agenga umuryango. None kuva kiriya gihe sentare yubahiriza ibwirizwa shingiro y'u Burundi yakoze iki? Abashamanza benshi nibaza yuko batanazi nuko rwanabaye. Urumva umukuru w'igihugu c'u Burundi abahimiriza kubabwira yuko rutanabayeho. Hanyuma rero aho niho vyari gutangurira. None umwanya rero ivyo tutabishoboye, nitwoca twicara, hari ibindi dushobora gukora. Rero urumva sinovuga ngo ruja mu ngiro canke rutaja mu ngiro ngo twoca tureka, mugabo urumva abari gutuma urwo rubanza ruja mu ngiro nirya ntwaro nyene yari guca ibona iti kabaye akaryo keza kugira ngo subize ibintu mu buryo. Murakoze. Pacifique, ngira ngo tubazo mwatwumvise, habaye ico muterera, ijambo nigwanya kugira ngo tushe dutera tubaza abandi batumire turangiza ja mu gice ca gatatu. Ku bijyanye n'urubanza rwo nyene numva Maître Bashyirahishize yabivuze,
ku bindi na Maître Vital yabivuze ntagomvye kubasubiramwo ibyo sinobigarukako ahubwo akantu gatoyi numva je nocako hariho ikintu gihambaye muri kino kibazo cyo kwa Sonia. Ikintu gihambaye ni iki burya uri kurumviriza umuntu niwo wumvira ubwenge bwiwe ingene ibintu aba yabitahuye. Waragize ati ibi bintu mukora ndumva ko bikomeye ariko atakini muhaba mubwira intege nke cyane mudafise abandi muri coordonner mu bikorana mu mashirahamwe mpuzamahanga. Burya ni ubwenge kubimenya ko bihagaze gutyo niho hagaze ubwenge. Uciye uja kuraba mu butegetsi bwo mu Burundi ico buriko burakora nabwo. Ubutegetsi bwo mu Burundi bwo burondera ingene tuba déconnecté, burondera ingene ivyo bintu vyose bindi usanga dufatanye byose byocika. Byanke ko amashirahamwe aya y'abarundi ashobora gushikira inzego mpuzamakungu baca bitwaza kirya cyuko badufuse bagira bati aya mashirahamwe ntabaho. Mugabo urumva gushika ubu aho bananirirwa nuko bisanga